Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus, peb rov los sib ntsib rau hnub no twb yog hnub vas thib 15 lub 11 hlis ntuj xyoo 2019 lawm. Lub caij lub nyoog no nyob rau lub teb chaws Los Tsuas kuj pib no lawm zuj zus. Raws li cov nav vib thaj nyas xaj thiab cov tub tshaj xov xwm nyob rau hauv lub teb chaws Los Tsuas kuj tau tshaj tawm tuaj hais tias ntxiv li ob peb hnub tom ntej no nyob rau lub teb chaws Los Tsuas yuav no heev, uas yog yuav nqis los txog li ntawm 2.3 oo xam los yog minus 2.3 oo xam nyob rau lub teb chaws Los Tsuas txhua cheeb tsam. Yog li ntawd peb cov niam cov txiv nyob rau lub teb chaws Los Tsuas peb yuav tau npaj khaub ncaws sov los mus rau peb tej me tub me nyuam thiab rau peb tus kheej txhawm rau qhov kom tsis txhob muaj mob nyob rau lub caij ntuj no. Peb los sib ntsib rau hnub no, kuv Neeb Thoj kuj yuav rov qab los mus tham xov xwm pub rau peb sawv daws tau mloog zoo li yav tas los thiab. Yog li ntawd txhawm rau qhov kom tsis pub nkim sij hawm, thov caw peb cov niam cov txiv thiab tsoom phooj ywg sawv daws los mus koom xov xwm ua ke nrog rau kuv Neeb Thoj. Xws li thawj tsab xov xwm kuv yuav muab coj los mus tham ntawm no kuj yog hais txog haiv neeg Suav tuaj dag ua doctor kho mob nyob rau lub teb chaws Los Tsuas, thiab tom qab ntawd kuv kuj yuav muab cov xov xwm tseem ceeb nyob rau lub teb chaws Los Tsuas coj los mus tham pub rau peb sawv daws tau mloog nyob ua ke rau hnub no. Xws li thawj tsab xov xwm ntawm no kuj hais tawm tuaj hais tias cov doctor nyob rau hauv hoob kas moos xa tha la na xu moos Nab Npaj thiab cov tub ceev xwm saib xyuas kev ruaj ntseg nyob rau moos Nab Npaj xeev Luam Phab Npas tau nqis tuaj mus tshuaj ntsuam thiab saib xyuas kev ruaj ntseg txog ntawm cov doctor dag nyob rau hauv moos Nab Npaj xeev Luam Phab Npas. Kuj ntes tau ob tug neeg Suav thiab ib tug neeg Nplog uas yog tau tuaj mus dag ua doctor kho mob thiab muag tshuaj kho hniav nyob rau hauv moos Nab Npaj. Nyob li ntawm ob tug neeg Suav ces kuj yog ob tug uas dag hais tias doctor, ho li ntawm tus neeg Nplog ces kuj yog tus neeg txhais lus los yog tus pem phas xas rau ob tug neeg Suav ntawd thiab cov niam txiv pej xeem uas tuaj kho mob. Raws li kev tshuaj ntsuam los ntawm cov tub ceev xwm kuj pom tau hais tias ob tug Suav no yeej tsis muaj ntaub muaj ntawv uas yog tuaj mus ua doctor nyob rau hauv lub teb chaws Los Tsuas li, thiab yeej tsis muaj tej khoom cuab yeej cuab tam uas yuav coj tuaj mus kho mob los yog coj tuaj mus kho hniav tej ntawd li. Tsuas muaj tej niag khoom ua dog pes dig kho hniav me ntsis me ntsis ntawd xwb, tsis muaj tej khoom uas kom thooj li doctor. Thiab ob tug Suav no los kuj tsis muaj ntaub muaj ntawv uas yog hais tias yog ib tug doctor li, thiab nkawd los kuj tsis muaj daim npawm pas kaj doctor los yog tsis muaj daim degree uas kawm tag ua ib tug doctor, thiab nkawd yeej tsis muaj ib daim ntaub daim ntawv uas yog nom tswv los yog tsoom fwv tso rau nkawd tuaj mus ua doctor los yog tuaj mus kho mob nyob rau lub teb chaws Los Tsuas li. Thiab xov xwm kuj qhia txuas ntxiv hais tias tshawb tau li ntawm 30 tawm mus rau 40 yam tshuaj uas yog cov tshuaj ob tug Suav no nqa tuaj mus kho mob nyob rau hauv lub teb chaws Los Tsuas. Nyob li ntawm 30 tawm yam tshuaj uas ob tug Suav tau nqa tuaj no kuj muaj xws li tshuaj ntsuab thiab muaj cov tshuaj ua ntsiav ntau kawg nkaus li. Raws li kev tshuaj ntsuam thiab kev tshawb fawb los ntawm cov doctor nyob rau hauv moos Nab Npaj xeev Luam Phab Npas kuj pom tau hais tias, raws li kev tshawb fawb thiab kev tshuaj ntsuam los ntawm cov doctor nyob rau hauv moos Nab Npaj xeev Luam Phab Npas kuj pom tau hais tias tag nrho li ntawm 30 tawm yam tshuaj uas ob tug Suav no tau nqa tuaj mus kho mob nyob rau hauv lub teb chaws Los Tsuas. Nyob li ntawm cov tshuaj no tib co tshuaj uas twb tag hnub nyoog lawm thiab qhov loj tshaj plaws yog cov tshuaj no muaj cov tshuaj txwv txiav los yog tshuaj txhaum uas yog tshuaj muaj yeem nyob xyaw rau hauv cov tshuaj. Uas yog cov doctor kuj tshuaj ntsuam tau hais tias cov tshuaj uas ob tug neeg Suav no tau nqa tuaj mus kho mob nyob rau hauv lub teb chaws Los Tsuas no ib ntsiav tshuaj ntawd muaj txog li ntawm plaub yam tshuaj nyob rau hauv. Plaub yam tshuaj uas Suav tau muab coj los mus sib xyaw ua ib ntsiav ntawd muaj xws li, yam thib ib yog tshuaj pa la, yam thib ob yog aspirin, yam thib peb yog caffeine, yam thib plaub yog yam keb puaj. Plaub yam tshuaj no nyob sib xyaw rau hauv ib ntsiav tshuaj xwb, thiab doctor kuj hais ntxiv hais tias yog hais tias leej twg tau noj cov tshuaj no poob rau hauv yus lub cev lawm, nws kuj yuav tsis ua mob rau tus tib neeg ntawd tam sim ntawd thiab. Tab sis mas cov tshuaj no yuav yog ib co tshuaj uas los mus tua nws lub zog lub sij hawm ntev los yog hais tias ntev ntev mus mam li ua mob rau tus tib neeg ntawd lub cev. Cov tshuaj no kuj yog ib co tshuaj uas an tas lais los yog phom sij rau yus lub nrog cev. Yog li ntawd tub ceev xwm thiaj li tau coj ob tug Suav no coj los mus kaw rau tom tsev laj cuj los mus nyob nkawd lub txim, thiab kuj tau muab tag nrho cov tshuaj uas ob tug Suav no tau nqa tuaj mus dag kho mob los yog coj tuaj mus muag rau cov niam txiv pej xeem hauv lub teb chaws Los Tsuas coj los mus rhuav tshem pov tseg tag nrho lawm. Thiab tub ceev xwm kuj ceeb toom rau cov niam txiv pej xeem sawv daws hais tias yog leej twg tau ntseeg ob tug Suav no thiab yuav ob tug Suav no cov tshuaj mus lawm kom txwv tsis pub noj, thiab muab cov tshuaj no coj los mus rhuav tshem pov tseg vim hais tias cov tshuaj no yog ib co tshuaj uas an tas lais thiab phom sij rau yus lub nrog cev. Thiab yog hais tias leej twg tau noj cov tshuaj uas ob tug Suav no coj tuaj mus muag ntawd lawm kom mus tshuaj ntsuam tom tsev tshuaj los yog mus ntsib kws kho mob txhawm rau qhov kom tsis txhob ua mob rau yus lub cev. Tsab xov xwm txuas ntxiv no kuj hais tawm thaum hnub thib 12 lub 11 hlis ntuj xyoo 2019 tuaj hais tias tsoom fwv Thaib thiab pej xeem Thaib los mus rau cov niam txiv pej xeem nyob rau lub teb chaws Los Tsuas yav qab deg ntawm tus niam dej Nab Khoom. Kuj yog ib txhia feem coob kuj tsis pom zoo los mus rau tsoom fwv Los Tsuas thiab tsoom fwv Suav los mus tsim cov pas tauv los yog cov khaj fais fab rau hauv tus niam dej Nab Khoom ntxiv lawm. Vim hais tias txij li thaum Suav tsim tau Suav lub pas tauv nyob rau yav qab teb ntawm lub teb chaws Suav thiab lub pas tauv nyob rau lub xeev Xais Nyab Npus Lis hauv teb chaws Los Tsuas xwb twb ua rau tus niam dej Nab Khoom no qhuab, kuj ua rau cov niam txiv pej xeem uas nyob ze tus ntug dej no lawv txoj kev nrhiav noj nyuaj vim yog hais tias lawv siv tus dej no coj los mus ua liaj ua mov noj los yog cog txhia laj txhia xwm ntawd xwb, thiab cov niam txiv pej xeem uas nrhiav noj rau tus dej Nab Khoom no los kuj yog nyuaj kawg nkaus. Xws li cov txhom ntses tej los yog ua hab a has rau ntawm tus ntug dej Nab Khoom no los yog mus rau cov uas lawv siv nkoj los mus xa khoom rau ub rau no ntawd kuj yog nyuaj kawg nkaus vim hais tias tus niam dej no qhuab ces kuj tau ua rau lawv cov nkoj mus tsis tau, thiab kuj tau ua rau lawv tej hab a has ntawd tsis muaj neeg tuaj ua si los yog tsis muaj neeg tuaj noj haus li lawm, thiab tsis tau txog lub caij ntuj qhua los dej twb nqig tas li lawm, tsis muaj ntses tuaj thiab nrhiav noj nyuaj kawg nkaus li. Ho hais txog li ntawm dej, tej thaum Suav kuj tso los mus loj kuj ua rau loj nyab tag nrho lawv tej vaj tej tsev nyob rau ntawm cheeb tsam ze ntug dej ntawd. Tej thaum ces kuj muab kaw ua rau dej tu kiag los yog dej qhuab kiag li lawm, mas kuj kaw kaw tso tso li no kuj yog ib qho nyuaj kawg nkaus rau cov niam txiv pej xeem. Thiab Suav tseem yuav tsim ib lub pas tauv nyob rau ntawm Moos Paj Npees xeev U Dom Xais thiab ib lub pas tauv nyob rau ntawm Moos Paj Lais xeev Xais Nyab Npus Lis ntxiv, tab sis mas Suav tsis tau los mus tsim. Xov xwm kuj hais ntxiv hais tias qhov teeb meem uas Suav tsis tau los mus tsim ob lub pas tauv no vim yog hais tias tseem tsis tau muaj neeg los yog tsis tau muaj lub qhab los mus yuav lawv cov hluav taws xob, los yog tsis muaj neeg los mus yuav lawv cov hluav taws xob xwb. Yog hais tias thaum twg muaj neeg yuav los yog muaj lwm lub teb chaws los mus yuav lawv cov hluav taws xob uas rau ntawm ob lub pas tauv no lawm ces lawv yeej yuav tsim tuaj ib yam nkaus. Thiab tab sis mas zaum kawg no cov niam txiv pej xeem Los Tsuas los mus rau lub teb chaws Thaib kuj yog muaj ib feem tsis pom zoo rau lawv los mus tsim ob lub pas tauv no ntxiv. Tab sis mas qhov no tsuas yog txoj kev xav thiab txoj kev nquas hu los ntawm cov niam txiv pej xeem xwb, kuj tseem tsis tau paub hais tias tsoom fwv yuav teb li cas, yuav tsum los yog yuav tsim cov pas tauv no los mus ntxiv. Yog li ntawd peb mam li sib cog soj qab saib mus ntxiv seb tsoom fwv yuav daws tso los yog yuav keb qhais tej teeb meem no li cas rau cov niam txiv pej xeem. Tsab xov xwm txuas ntxiv no kuj hais tawm thaum hnub vas thib 14 lub 11 hlis ntuj xyoo 2019 tuaj hais tias, nyob rau hmo vas thib 12 lub 11 hlis ntuj xyoo 2019 ntawd, muaj ib tug poj niam nyob rau ntawm lub zos Npab Xob, Moos Xeem Thoos nyob rau tuam ceeb Vias Cas tau mus rau tom teb ces muaj ib co ntxhw cia li los muab tus poj niam ntawd ntaus tau tag sim neej nyob rau hnub vas thib 12 lub 11 hlis ntuj xyoo 2019 lawm. Nyob li ntawm cov ntxhw qus uas tau los ntaus tus poj niam no yeej tsis paub hais tias muaj pes tsawg tus li, tab sis saib raws li ntawm qhov chaw ntawd ntxim li cov ntxhw no yuav los li ob peb tug. Nyob li ntawm tus poj niam uas raug cov ntxhw qus no los muab ntaus tuag no nws muaj hnub nyoog li ntawm 40 xyoo. Nyob rau hnub ntawd nws tsuas mus teb ib leeg xwb ces nws thiaj li raug ntxhw los muab nws ntaus vim tias tsis muaj txiv neej nyob rau lub caij lub nyoog ntawd. Yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg sawv daws, qhov no kuj yog ib qho txaus ntshai kawg nkaus. Tshwj xeeb tshaj yog peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob feem coob cov peb tseem nyob rau yav toj siab hauv sab, peb tseem mus ua liaj ua teb nyob rau hav zoov hav tsuag ntawd, peb yuav tsum tau ceev faj thiab yuav tsum mus kom muaj txiv neej thiaj li yuav tsis muaj kev phom sij zoo ib yam nkaus li tus poj niam no. Yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, kuv twb tau muab cov xov xwm nyob rau lub teb chaws Los Tsuas coj los mus tham me ntsis me ntsis li no rau peb sawv daws tau mloog mus lawm. Yog li ntawd txuas ntxiv qhov no mus thov caw peb cov niam cov txiv thiab tsoom phooj ywg sawv daws ho los mus koom xov xwm nyob rau teb chaws Amelikas ua ke nrog rau kuv Neeb Thoj. Xws li tsab xov xwm no kuj hais tawm thaum hnub vas thib 14 lub 11 hlis ntuj xyoo 2019 hauv lub xeev Virginia tuaj hais tias, tam sim no nyob rau hauv lub teb chaws Amelikas muaj cov tib neeg uas tsis muaj ntaub ntawv los yog cov tib neeg nyiag tuaj nyob rau lub teb chaws Amelikas coob kawg nkaus li ntawm 70 tawm txhiab tus tib neeg, cov uas tsis muaj ntaub ntawv tuaj nyiag nyob xwb. Uas yog lub caij lub nyoog no tub ceev xwm twb muab ntes tau coj los mus ceev cia rau tom tsev laj cuj lawm. Nyob li ntawm cov neeg raug txim uas tsis muaj ntaub ntawv nyob rau teb chaws Amelikas no feem coob yog nyob rau hauv lub xeev Minnesota thiab Wisconsin, New York los mus rau lub xeev Arizona thiab California. Nyob li ntawm 70 txhiab tus tib neeg no yog lawv pib ntes txij li thaum xyoo 2016 uas yog President Donald Trump nws txoj cai tsim tshiab uas yog ntes cov neeg tsis muaj ntaub ntawv xa rov qab mus rau lawv teb lawv chaw. Ces lawv thiaj li pib ntes thaum xyoo 2016 los mus txog rau xyoo 2019 no ces twb tau li ntawm 70 tawm txhiab tus tib neeg lawm. Nyob li ntawm 70 tawm txhiab tus tib neeg no li ntawm 40 txhiab yog me nyuam yaus, ho 30 txhiab ntawd yog cov laus. Mas nyob rau lub caij lub nyoog no tsoom fwv kuj yog tseem ua ntxhov quav niab uas yog yuav muab cov neeg no xa rov qab mus rau lawv teb lawv chaw. Tsab xov xwm txuas ntxiv no kuj hais tawm tuaj tias xyoo no yog ib xyoo uas phem kawg nkaus thiab muaj ib tug phaj nyaj txaus ntshai kawg nkaus tshwm sim nyob rau teb chaws Amelikas, uas yog tus phaj nyaj lub npe hu tias measles disease. Nyob li ntawm tus phaj nyaj no suav txij li thaum xyoo 2019 los mus tau 11 lub hlis no xwb, cov niam txiv pej xeem twb tau txais tus phaj nyaj no li ntawm 7,000 tawm tus tib neeg lawm. Nyob li ntawm cov uas tau txais tus phaj nyaj los yog tus kab mob no twb tau tag sim neej mus li ntawm 100 tawm tus tib neeg lawm. Nyob li ntawm tus phaj nyaj measles no yog tias leej twg tau txais lawm nws yuav zoo ib yam li tib peb Hmoob hu tias ua qoob ntawd, yuav ua ib co me nyuam pob me me rau ntawm yus tej nrog cev thiab yuav mob yus tej ib ce, ua rau yus kub taub hau thiab yus ua no tej ntawd. Mas yog li ntawd peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau lub teb chaws Amelikas, yog tias peb leej twg tau muaj tus a kas los yog hnov zoo ib yam li no peb yuav tau mus ntsib doctor txhawm rau qhov kom tsis txhob ntsib teeb meem rau peb tus kheej. Yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, hnub no kuv tsuas muab xov xwm me ntsis me ntsis li no los mus tham pub rau peb sawv daws tau mloog xwb. Yog hais tias kuv tau hais yam twg tsis ntxaws los yog tsis meej los thov zam txim, peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj xov xwm.